Hello, os quería hacer un unboxing sobre la GHD, pero ya la he abierto. Bueno, como ya lo he abierto os lo voy a enseñar y ya está. Básicamente porque quiero que sea un unboxing, aunque no sea un unboxing. Vale, bueno, vamos a hacer ver que saco la tapa y lo primero que vemos es esta maravillosa GHD. Nos viene con el secador, que es 2 en 1, es seca y peina, ¿vale? Que es es porque se me rompió el otro, entonces pues he comprado otro. Este es el secador con el peine, aquí están las púas y todo, y este es el estuchito, que también es blanco, ¿vale? No lo quiero desmontar mucho porque ya lo he usado, no quiero desmontarlo. Así es como me deja el pelo, bastante bonito. Nada, solo os quería hacer un unboxing de eso. Nos vemos en el siguiente vídeo.